Órale, pues, yo te estoy grabando. Cabrón. Sube la panza, Oscar, para sacarle sin panza. De hecho, Oscar, saca la nalga, saca el pecho, A ver, ¿tienes nalgas? apriétala. Mire, me las está enseñando, ¿eh? La lonja, Oscar, la lonja, apriétala. ¿Qué grabas? Pedazo de huevo. Oh, no me estás diciendo. Lleno de ronchitas. Deberías tú de aprender a cocinar. Yo sí sé cocinar. Se te queman. No es cierto. ¿Eh? No me quedas acerca de mí. Fíjate la calidad de la técnica. Ay, sí. Adiós, pues.